Selam. Size şimdi bir parçanın iki farklı versiyonunu dinleteceğim. Hangisinin daha geniş olduğunu, daha geniş duyulduğunu bana kendiniz söyleyin. Ya ben nasıl kabulleneyim bu dünya öyle bir Dengeli duyuluyor, güzel duyuluyor değil mi? Bir de şimdi şu versiyona bakalım. gelir bunun nedeni. Ya ben nasıl kabulleneyim bu dünya öyle bir giderken ağrıma. Ya biz yanıp Şimdi burada ikinci versiyonun daha geniş duyulmasının bir sebebi var. O da panların daha geniş olması değil mi? Aslında çok basit gibi gözükse de çoğu mix'e yeni başlayan kişinin çok uygulamadığı bir yöntem. Yapılan en büyük hatalardan biri de mix'i stereo genişlikte olacak şekilde yapmayıp üzerine stereo imager pluginleri koymak ve stereo genişletici pluginler koymak. Bunun her zaman yanlış olduğunu söyleyemem. Bazen bu efekti yaratmak da çok güzel oluyor. Özellikle elektronik tarzlarda bu efekti duymak böyle başka bir tarz yaratıyor kafamda. Ama gerçek bir stereo genişlik elde etmek istiyorsanız bunu yapmanın en basit ve bir yandan da en doğru yöntemi panlar. Yani siz panı en sola ve en sağa atarsanız zaten mixiniz çok geniş ve çok büyük duyulacaktır. Ama siz panlarınızı çok küçük tutarsanız işte %10, %15, %50 gibi şeylerde tutup mix'i sonradan genişletmeye çalışırsanız bu o kadar işe yaramayacaktır. Eskilerin kullandığı bir yöntem var aslında bunun için. Left, right ve center yöntemi olarak geçiyor. Bir şeyi sadece ya tam sola ya tam sağa ya da sadece ortaya atmak. Bunu şöyle düşünebilirsiniz işte kick, bass, snare, hi-hat önde, ritim gitar solda, lead gitar sağda. Şimdi burada zaten buna benzer bir örnek görüyoruz. Bunun çalışabilmesi için tabii ki bu enstrümanların birbirleriyle de çok uyumlu çalışıyor olması lazım. Enstrümanların editlerinin çok iyi yapılmış olması lazım. Ama enstrümanlar birbirlerinin ritmine uygun, groove'una uygun şekilde hareket ediyorlarsa en büyük genişliği bu şekilde elde edeceksiniz. Diğer koyduğunuz bu imager pluginlerin çalışmamasının en büyük sebebi de mono uyumluluğunu bozuyor olmaları. Mono uyumluluğunu bozdukları için parçayı mesela bir telefondan dinliyorken bu sorunlarla birlikte dinliyor olacaklar. Buradaki en önemli kurallardan biri de kontrast. Siz tam sola ve tam sağa birbirinin aynı partisyonları çalan, aynı gitarla, aynı amfiyle çalınmış iki gitar koyarsanız bir genişlik duyacaksınız ama bu genişlik duyabileceğiniz en büyük genişlik de olmayacak. En büyük genişliği ancak şöyle duyacaksınız. Solda bir gitar, ritim gitar, sağda bir lead gitar, tamamen başka bir şey çalan bir gitar. Bu şekilde maksimum genişliği elde edebilirsiniz. Peki bunu diğer kendi prodüksiyonlarınıza nasıl entegre edebilirsiniz? Her zaman elinizde tam sola ve tam sağa panlayabileceğiniz elementler olmayabiliyor. Eğer prodüksiyonu siz yapıyorsanız genel her şey ortadayken tam sola bir perküsif ses ekleyebilirsiniz. Çok bir detay katacak, her şeyden aykırı duyulacak bir şey ekleyebilirsiniz. Aynı sağda bambaşka bir işte bir shaker ekleyebilirsiniz, bir şey koyabilirsiniz. Bütün back vokalleri tamamen sağ ve sola koyabilirsiniz. Dolayısıyla mesela nakarat geldiğinde, back vokaller eklendiğinde parça kocaman duyulmaya başlayacak bu sayede. Ve diğer enstrümanlarınız da en sola ve en sağa panlamayı bir deneyebilirsiniz. Yeni başlayanlar genelde bundan birazcık çekiniyorlar ve daha dar panlamalar yapıyorlar ve sonra da mixleri geniş duyulmadığı için yakınıyorlar. Aslında çözüm bu kadar basit. Bu videoda bu kadar bir sürede bunu anlatmak istedim size de. Evet, bugünlük video bu kadar. Bir yandan mixin temelleri kursunu hazırlamaya devam ediyorum. Yakında yayında olacak. Eğer siz de bekleme listesine kaydolmak isterseniz aşağıdaki linkten mailinizi bırakabilirsiniz. Böylelikle yayınlandığında ilk sizin haberiniz olmuş olur. Kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz. Hoşçakalın.